Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e lix sahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye oyb'enink sa' xyi li ink'a' ch'olch'o ru. Maare naab'al li choqink li naqab'i yalaq b'ar, ut tik ink'a' naqanaw ani tawi' li tqab'i. B'ar tawi' wank li yaal? Sa' li hu Salmo naqataweb' naab'aleb' li eetalil li neke'xk'ut chanru naq li qaruuchich'och' a'in moko taawanq ta junelik kama' yooko chaq chi rab'inkil, taa'ak'ob'resiiq b'an chixjunil sa' xna'aj. Li Salmo 46 naxjultika qe naq sa' li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus, li ruuchich'och' taa'eek'asiiq sa' xna'aj chi junwaakil. Ab'an moko yooko ta chi aatinak ka'ajwi' chirix eb' li tzuul taq'a, eb' li palaw ut li k'aq chik re ru naq te'eek'asiiq sa' xna'ajeb'. Ink'a', yooko ajwi' chi aatinak chirix li wankilal, li te'cha'cha'iiq, li te'juk'e'q, li te'kanaaq chi maak'a' chik xwankileb' sa' li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus. Maare eb' li awa'b'ejink chalen chaq sa' xtiklajik li ruuchich'och' moko neke'xb'aanu ta chi tiik, moko neke'xb'aanu ta jo' raj naraj li Qaawa' Dios. Xb'aan naq Chanru naq taaqataw li tuqtuukilal wi junaq li winq qech aj maak yooq chi awab'ejink sa' xb'een li ruuchich'och'? Ma maawa' tab'i' raj li us a'an xsik'b'al junaq li awab'ej li jwal chaab'il li xch'ool, li tiik xch'ool re naq chixjunil taatiiko'q ru sa' xb'een li qaruuchich'och'? Naqanaw naq chiru chixjunileb' chaq li hoonal chalen sa' xtiklajik li ruuchich'och', naab'aleb' li awab'ej ak xe'nume' no, xe'xyal xsik'b'al li us cho'q reheb' li poyanam sa' xb'een li ruuchich'och', ab'an maajun kitawok re ut maajun taab'aanunq re. Naqanaw naq jun ajwi' li awab'ejihom li taajaloq ru chixjunil li naqanaw ru anaqwan. Ut maawa' x'awab'ejihom junaq li winq, a' li x'awab'ejihom li qaYos. Nawaj xwotzb'al aawik'in li naxye qe li hu Jeremías capítulo 4 versículo 23 toj sa' li versículo 26. Kiwil li ruuchich'och' ut kink'e reetal naq maak'a' wank chiru. Kin'ilok sa' choxa ut maak'a' saqenk chiru. Kiwil eb' li k'iche' ut kink'e reetal naq neke'eek'ank sa' li xna'ajeb'. Chixjunileb' li tzuul neke'chiq'lok sa' xna'ajeb'. Kiwil naq maajun chik poyanam. Elenaqeb' ajwi' chixjunileb' li xik'anel xul. Kin'ilok wi' chik ut kiwil naq joxk' aj chik ru li chaab'il ch'och', juk'b'ileb' chik chixjunileb' li tenamit xb'aan li Qaawa' xb'aan xxamlel li xjosq'il. Yooko chi xk'eeb'al reetal naq li qaruuchich'och' a'in taawulaq sa' li xraqik. Maajun li winq, maajun li wankilal truuq chi ramok chiru xb'aan naq tento naq taak'ulmanq. Ut qilaq chanru naxsume qe li hu Apocalipsis capítulo 2 versículo 1. Toja' naq kiwil jun ak' choxa ut jun ak' ruuchich'och', xb'aan naq li xb'een choxa ut li xb'een ruuchich'och' ak ke'nume'k, ut li palaw moko wank ta chik. K'e reetal, aajel ru naq toosik'oq sa' li Santil Hu re xtawb'al xchaq'b'enkileb' chixjunileb' li qapatz'om. Maare wank naab'al li maajunwa tooruuq chi xtawb'aleb', ab'an sa' jun kutan li Qaawa' Yos toorosob'tesi rik'in naab'al chik qanawom ut tixch'olob' chiqu naab'al li ink'a' naqataw ru anaqwan. Li resilal chixjunil li k'aru yo chi k'ulmank wank sa' li Santil Hu. Qak'ehaq reetal li k'aru naxye li hu Daniel capítulo 7, b'arwi' naxch'olob' chiqu chanru naq te'waklije'q chaq eb' li wankilaleb' sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Naqanaw naq eb' li wankil a'an yal re ruuchich'och' moko a' ta li x'awab'ejihom li Qaawa'. Chixjunileb' li jo'k'ihal li xe'awab'ejink sa' qab'een junnaqikeb' qik'in jo' aj maak. Jo'kan naq ch'olch'o naq li Qaawa' toj reetal taak'ulunq chi awab'ejink chixjunileb' li wankilal li kik'ute'k chiru li qawa' Daniel naxch'olob' chiqu anaqwan naq maajun reheb' li na'ajej a'an chaab'il cho'q re li xtenamit li Qaawa' Dios. Ut qajultikaq ajwi' li naxye li Qaawa' Jesus sa' li hu Mateo capítulo 24. Kixye naq li ruuchich'och' a'in toj reetal tanume'q sa' naab'al li hoonal rub'elaj li xk'ulunik li Qaawa' Jesus. Laa'o anaqwan nakoruhan chi xnawb'al naq moqon taaraqe'q chixjunil a'in. Qilaq li naxye li hu Salmo 46, 6 ut 7. Neke'xmululi rib' li tenamit ut eb' li awab'ej neke'po' chirib'ileb' rib', ab'an naq li Yos na'aatinak chi kaw, na'eek'ank li ruuchich'och'. Qik'in wank li Qaawa' li Nimajwal Yos, li xYos laj Jakob, a'an laj Kolol qe. K'e reetal at was wiitz'in, us ta li qaruuchich'och' yooq chi nume'k sa' chixjunileb' li ch'a'ajkilal li rahilal li yo chi chalk sa' xb'een, k'ojob' laach'ool rik'in li Qaawa' ut k'e laapaab'aal rik'in naq a'an laj Kolol aawe, li xYos laj Jakob, a'an ajwi' laaYos laa'at. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, nakatinb'oq re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.